ry'Imana mu gitabo cya Yobu, igitabo cya Yobu igice ni icya mbere umurongo wa 6 turakomeza turaza kugeza ku murongo wa 10. Igitabo cya Yobu igice ni icya mbere umurongo wa 6 kugeza ku murongo wa 10. Ijambo riravuze ngo umunsi umwe abana b'Imana baje bashengereye Uwiteka, kandi na Satani yazanye nabo. Uwiteka abaza Satani ati, uturutse he? Nuko Satani asubiza Uwiteka ati, mvuye gutambagira isi no kuyizereramo. Uwiteka arongera abaza Satani ati, mbese witegereje umugaragu wanjye Yobu, yuko ari ntawe uhwanye nawe mu isi, ko ari umukiranutsi utunganye wubaha Imana kandi akirinda ibibi? Maze Satani asubiza Uwiteka ati, ariko se ugira ngo Yobu yubahira Imana ubusa? Ntiwagiye umurinda we n'inzu ye n'ibyo atunze byose? Wahiriye umurimo w'amaboko ye, n'amatungo ye agwiriye mu gihugu. Amen. Amen, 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 amen. Dusome muri Ezekiyeli, ubuhanuzi bwa Ezekiyeli 14 umurongo wa 12. Umuhanuzi bwa Ezekiyeli 14 no ku murongo wa 12. Turabanga bigira ku 14. Ijambo riravuze ngo, maze ijambo ry'Uwiteka rizaho riti, mwana w'umuntu, igihugu nigikorera icyaha kigacumura, nanjye nkakiramburiraho ukuboko kwanjye, ngakuraho urushyigikirizo rw'umutsima, maze nkagiteza inzara, nkagitsembamo abantu n'amatungo. Naho cyaba kirimo abo bantu batatu, Nowa, Danieli na Yobu, gukiranuka kwabo kwakiza ubwabo bugingo gusa, ni ku Mwami Uwiteka avuga. Amen. Amen, amen, amen. Ndiyo dushimiye Imana iduhaye iki gitondo. Imana yabanye natwe kuva muri iyi minsi yose itambutse, tukaba tugejeje kuri uyu munsi tugihumeka umwuka w'abazima. Imana yaturinze muri ubwo buryo bwose, Imana ikaturinda, namwe ikabarinda, tukaba twongeye guterana. Imana yabikoze, turayishimiye cyane. Imana ishimwe. Amen. Duherukana namwe kera, sinabashyibuka ukwezi uko ariko mu magambo y'ukuri twaciye muri byinshi, mwahuye na byinshi biteye ubwoba, kandi twese zagiye bitugeraho. Igihe cyarageze, abantu ntibaterane, abantu ntibaramukanye, abakomeye n'aboroheje twese turahambira utunwa. Ntibizaba ibya bamwe, ntibizaba iby'aboroheje. Abantu bose nyine bama baba bene uko nguko. Amatorero nyine rimwe na rimwe ntaterane, ariko bukeye Imana ituvishiriza izuba. Uyu munsi tubyaye duterana ukuntu kungana gutya, ni amahirwe n'umugisha. Imana yadukoreye ibyo byose twese hamwe namwe, Imana yabikoze.
turayishimiye cyane Imana ishimwe. Amen. Amen. Ubundi kandi turabashimiye bene data mu magambo y'ukuri, turabashimiye ku ikaze yanyu mwasuye kudutekereza, nubwo amatelefone rimwe na rimwe azagera igihe agapfa inomero zikagenda, ariko iki Imana yashize mu mitima y'abantu ntikizagishira ntikizagipfa. Mwongeye kutwibuka mukatuzirikana, natwe twarabyishimiye ni ukuri. Imana yongeye kutubonanya kandi Imana yabikoze ndayishimiye cyane. Amen. Kandi namwe kuri iyo kaze Imana ibahereza umugisha. Amen. Ijambo ry'Imana niko riza ritubwira, Pawulo niko yavuze ngo muze mugirira abantu bose neza uko mubonye uburyo, ngo ariko cyane cyane abo mu nzu y'abizera. Haleluya. Amen. Bishatse kuvuga ngo nta batagira bene wabo, abapagani bagira bene wabo, abakristo bakagira bene wabo. Nicyo cyatumye Pawulo azavuga ati bose uko mubabonye nyine muze mubakira, ariko akarusho aravuga ngo cyane cyane abo mu nzu y'abizera. Imana ibahereza umugisha. Amen. Abantu bo mu nzu y'abizera ni beza, n'abagaciro ni banini, bafite agaciro imbere y'Imana. Nibakagumana bakazagera imbere y'Imana, ni amahirwe, ni umugisha, n'ibyishimo. Imana iduhaye uburyo n'uyu mwanya w'iri joro izo ndirimbo zivuye kuririmbwa. Imana yabikoze niyo guhimbazwa, niyo gushimwa. Imana ishimwe. Amen. Ndiyo bene data, ibindi twari tubizi. Hari umubyeyi umwe uvuye gusenga yavuze neza, ababyaraga badapimwe batageze mu bitaro, abana bagacuka bagakurikirwa ukagera muri 5 6, umuntu akabyara agace ataraterwa isinda natarapimwa. Ariko kandi ababigezemo ubu Imana yari ibizi kuko abantu bazaba babirimwo. Ibi nabyo byo kuririmbira abo mudahaye mubona, mukishimira abo mudahaye mubona. Umuntu akayobora ikanisa adahaye abona abayoboye, akabwira abantu ngo nibasenga atabaherutse adahaye ababona. Bamwe bari mu kuruha bakabura nyine, akababona ku murongo sinzi nkaho baba bagiye, hamwe agabura keye, abandi ni nijoro, abandi ko barakora ibyo kurya, abandi bari mu tuzi. Umuntu akifungurira telefone agapfa gusiga izina aho, akagenda ibyo abandi bahaye bavuga, akasiga izina ridatahana ikintu. Ubundi kandi abandi nyine nabo bakaba ku murongo. Ibi nabyo ntitwari tuzi ko bizohaba, ariko mu mugambi w'Imana nta kiza gitungura Imana. Imana yari izi kuko hazagera igihe abasengeraga hamwe bagasenga muri ubu buryo, abaririmbanaga bari kumwe bakazaririmba bameze uko bahaye baririmba, abizereraga hamwe. Imana yari izi kuko umuntu azizera ari wenyine, abasomeraga ijambo hamwe bateranye. Imana yari izi kuko umuntu azatungwa n'iryo yumvise, kandi ubwo buhanuzi bwarahabaga. Haleluya. Ariko icyo shima Imana nuko abantu bari mu guterana bakanezerwa. Amen. Hari n'abazabaterana mu ikanisa bose bahaye babonana, bamwe bagataha batanezerewe ntiyagira icyo batahana. Ariko kubw'iyi mirongo nayo iri mu gufasha abantu bazi kumva, bazi no gutekereza, bazi n'imbaraga z'Imana. Abantu bagatahana indirimbo, abantu bagatahana ijambo,
abantu bagatahana amasengesho y'abandi basenze, abantu bakaryama bagasinzira bakagubwa neza, kuko ijambo ry'Imana aho riziye, aho ryumviye rirakunezeza kandi rikagukomeza. Amen. Imana iduhaye guterana muri ubu buryo ndayishimiye cyane. Amen. Kandi ndatekereza nigeze kubabwira ko kandi ntarababwiye ntacyo, kandi nigeze kubabwira byenda bose ntibanabyumvise. Abantu bagira imvugo nyinshi, rimwe na rimwe abantu bo kwifata byenda nkaho abantu sizi nkaho Imana yoba yaraturetse, ugasanga abantu ko barabivuga mu buryo bwinshi, bati sinzi uko byagenze tuzi iyo twabaga. Ariko kandi ntabiza bitungura Imana, ntabiza biba Imana itabizi. Ariko nigeze kubibwira, reka namwe mbibabwira, hari muri 94 umunsi umwe nari ndyamye, twari abagabo nk'abatandatu barindwi, twari turyamye mu nzu imwe ku bitanda byerekeranye bishurikiranye, hariho impamvu yari itumye tubaho. Nibwo nabonye haza umuzungu arambwira ngo nimbyuke, hari mu ijoro. Ndasohoka hanze, musanga hanze ahagaze iruhande rw'indege yarazanye. Arambwira ngo nimwijire, mbona twese turinjiye, abari aho bamwe ntazi, ariko twese twariraburaga, dusa nyine kuko twasaga n'ubu ariko tugisa. Niwe wenyine wasaga uko, nawe yasaga ukwiwe, natwe tugasa ukwacu. Tumaze kwinjira agiye kuyasa, ndamubaza ngo se wa mugabo we utujyanye hehe? Kandi mubaza mu mvugo yacu, nawe asubiza mu mvugo yacu. Arambwira ngo mbajyanye mu bihugu byo hanze kuvuga ubutumwa. Amen. Nta rindi jambo namwishyuye, nta rindi jambo namubwiye. Twari ku runundu wajya kuri santere, indege mbona ko yasiraguruka iducisha ku kiziba no mu mbavu za Gitavi. Yego. Naho ngaho naherukiye, igeze mu kirere indege turatandukanira, agenda nanjye ndasigara. Ariko ambwiye ngo igihe kimwe nikigera ngo tuzaja mu bihugu byo hanze kuvuga ubutumwa. Amen. Haleluya. Haleluya. Iyo ntekereje iryo jambo riramfasha, rikampumuriza. Bene data, nimukomere, Imana yaraduhamagaye. Haleluya. Haleluya. Nimukomere, mugume mu bushake bw'Imana, tugume dusenga Imana, twiyegereza Imana kuzageza kuri wa munsi. Amen. Tugiye kuganira aya magambo tuvuye gusoma, kwemerwa n'Imana. Yego. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Muri iki cyumweru twumvise amagambo y'abavugabutumwa bavuze, baza guheruka ku ijambo rivuga ngo ibyo duhaye dukora byose, hirya yazo hari ingororano. Yego. Amen. Dutegereje ingororano. Bavuze amagambo menshi, ariko baza kuvuga ijambo rivuga ngo hirya y'ibyo duhaye dukora, ukore cyane, ukore buke, ureke gukora, ufite ingororano. Kandi umuntu wese azagororerwa ibihwanye n'ibyo yakoze. Yego. Bakimara kumbwira ngo nzaganira, numvise Imana impereza iri jambo rivuga ngo kwemerwa n'Imana. Abahaye bemerwa n'Imana, abazemererwa n'Imana mu isi bazagororerwa bageze mu bwami bwo mu ijuru. Abazaja mu ijuru ry'Imana, abazagenda
imana ikabakira nk'abana bayo. Ni abantu bakiranukiye mu isi, abantu batunganira mu isi, abantu bakirizwaho abandi badakirizwa, abantu bakomereraho abandi bari mu kugirira intege nkeya, abantu bazizereraho abandi badahaye bizerera. Abo bantu imana izabemerera mu isi, nyuma yaho baje mu ijuru, baje kugororerwa ibyo bakoze. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Turirimbe cyane, dusenge cyane, tugire amazina menshi, dushakisha amazina bayatwite, ariko cyane cyane bene data, nimushakisha uburyo mwakora mukanezeza imana, imana ikabemera. Hallelujah. Amen. Amen. Imana yo mu ijuru ikabemera. Kwemerwa n'imana, uba wakoze ubushake bw'imana, uba watuye uko ishaka, amaturo kujya batubwiye, ugasenga uko imana ishaka, ukaririmba uko imana ishaka, ukaganira n'abandi uko imana ishaka, ugaturana n'abandi uko imana ishaka. Bene abo bantu imana izibemera, kandi imana yamara kubemera ikabemeza n'abandi. Abo bantu nibo bategereje ingororano umunsi bazagera mu bwami bwo mu ijuru. Amen. Kandi ijambo ry'imana, umwanditsi wa Luka yaravuze ngo nitumara gushika ngo imbere y'imana, imana ngo izahaguruka ngo idukenyeze, itwishaze, nimara ngo iduhereze. Si abantu bose, ni abantu bakoze uko imana ishaka. Amen. Amagambo y'ingororano batubwiye amagambo meza, kugororerwa. Abashangu ntaho bataba, twasanze babaho, tuzoja mu ijuru abashangu bakihaba. Kera twasanze abashangu mu mafamili, ugasanga abantu bagira abagore b'abashangu, abagabo tukaba abashangu. Abandi beza ibo bagasa n'abarumbije, abandi bahaga bagasa nk'aho ibyaba ariho bigishira. Abantu bakamenya wa mushangu, abana babo bakamera nk'uko bameze, inzu yabo ugasanga imeze nk'uko iz'abandi zitameze, amazina bakayitwa kandi akabafata bakamenyekana. Imana yadushyize ibintu imbere, iduhereza gukora, ngo hirya yo gukora hari ingororano. Amen. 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 Hari ingororano. Twingingira abantu gukora, abantu bakibwira kuko ngo nibakora bagiye gukorera abantu. Kandi ijambo riteye ubwoba nuko tumaze kubona abandi bantu nabo bakomeye bahaye bigisha abantu ngo nibaba abashangu bareke gukorera imana. Tugeze mu gihe kigoye kijya Pawulo yandikiye Timoteyo iminsi y'imperuka izaba igoye. Hariho abantu bahaye bigisha abantu ngo baba abashangu bareke gukorera imana. Ni ikibazo ariko ni mukomeye. Abahamagawe n'imana, imana ikabihamagarira. Sifa kwa Mungu. Amen. Simama. Hallelujah. Hallelujah. Imana ishimwe. Hallelujah. Abahamagawe n'imana, imana yonyine ikabihamagarira. Imana
bagatoka ibyo bakora n'ibyo badakwiriye gukora. Ntibazabivanwaho n'abandi bantu, ntibazabivanwaho n'abanyabwenge. Imana ntizivuga ngo mushana. Yego. Abantu bazabavuga mushana, ariko Imana ntigira mushana. Kandi cyo ni mu gushima Imana yacu yo mu ijuru. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Umwanditsi w'Abaheburayo. Haleluya. Imana ishimwe. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Azavuga ngo mwibuke jema ababayoboraga kera. Haleluya. Iyo ntekereje ayo magambo nkumva nahayavuga, ariko nkibuka abantu twasanganye ubutumwa abantu Imana yari yarahamagaye, ibigisha gusoma, ibigisha kuyobora, ibigisha kuyikorera, irabigisha ibintu zose, irabibereka, bavyigisha abana bavyigisha abandi. Haleluya. Umutima wanje warambwiye ngo abigishijwe n'Imana. Abo bigisha bubu bahaye bigisha abantu kuba bashanga, ntibazabakura ku Mana. Yego. Amen. Amen. Ntibazabakura ku Mana, bamaze kumenya akamaro ko gukora kariko. Twasomye ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana. Kwemerwa n'Imana. Yego. Abantu bazaja mu ijuru ni abantu bemewe n'Imana. Imana ikabemerera mu isi. Amen. Amen. Imana ikabakundwakariza mu isi. Imana ikabishimira bitewe n'ibyo bakora. Abo bantu nibo bazagororerwa bageze mu bwami bwo mu ijuru. Amen. Twasomye ijambo ry'Imana uyu mugabo yo. Haleluya. Amen. Haleluya. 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 Amen. Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Yari yaramenye Imana, Imana iramumenya, Imana iramukundwakaza, Imana iramukunda Imana. Twasoma ijambo ry'Imana. Imana ngo ihaye igendagenda ngo ihura ngo na Satani. Imana ngo yamibaza Satani ngo se uturutse uvuye. Satani arayisubiza ngo uvuye gutambagira mu isi yose. Yego. Imana iramubwira ngo se wabonye umukiranutsi wanje yo. Haleluya. Haleluya. Umuntu wubaha Imana, umuntu ukiranuka muri byose, umuntu wanje Yobu waramubonye. Imana iramurata, Imana imubaza uwo ari we yabonye. Hari abantu benshi, Yobu yari mu bantu benshi, ariko Imana iramubaza, imubaza Yobu wenyine. Waramubonye? Aravuga ati naramubonye. Uko nyine umuvuze niko namubonye. Haleluya. Haleluya. Uko umuvuze niko namubonye. Aho ese yoretse kuba kuriya waramurinze ukamurindana n'umuryango we n'ibintu byiwe, habe n'umurimo akora. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. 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 Si wowe wabimuteye, si wowe umugira, si wowe nyirawe, si wowe umufite. Haleluya. Yoreka kuba kuriya, si wowe wabimuteye.
ntiwamwubakiye si wowe umufite. Haleluya. Imana ishimwe. Wabonye umukiranutsi waje Yobu, umuntu wubaha Imana, umuntu wanje uza wubaha Imana agakora ibyo mutegetse zose. Umukiranutsi wanje mu bantu b'iki gihe aravuga ngo naramubonye, kandi ni wowe wabimuteye, waramwubakiye, kandi ngo n'umurimo wiwe wawuhaye umugisha. Bene data, ese wewe baza bakuvuga gute? Abakubaza, abakuzi bakabaza abandi muturanye, baza bakuvuga gute? Ubundi ijambo ry'Imana ritubwira kuko abakiranutsi aho batuye, abakirisita aho batuye, Satani ntizitinya kuhagera. Ariko abantu bahamagawe n'Imana bakegera Imana bakavugana n'Imana bagakora uko Imana ishaka, Imana izibubaka bakubakika, Imana ikabakomeza bagakomera. Haleluya. Haleluya. Imana ikabakomeza. Nubwo imiraba yoza, nubwo imiyaga yahuha, ariko ijambo ry'Imana riza rikomeza kutubwira ngo Satani amaze kuvuga ayo magambo aramubwira ngo zibukira ubutunzi bwe. Imana ibwira Satani ngo ubutunzi ndabuguhaye, ariko icyo ndokora Yobu ndamukomeje ari mu kuboko kwanjye. Haleluya. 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 Bene data, hari ibyo duhuriyeho n'abapagani, ariko kandi Imana ishimwe hari ibyo tubarusha. Haleluya. Haleluya. Dutunga kimwe, tukazara kimwe, tugakenana. Hakaba igihe baturusha kubaka, hakaba igihe baturusha kuzara, ariko hari ikintu tubarusha batagira. Amen. Haleluya. Imana ishimwe. Haleluya. Imana ishimwe. Haleluya. Nuko Imana yadukomeje, Imana iratwikomereza, turi abana b'Imana. Ijambo ry'Imana ariko ritubwira, ubwo Yesu yariko asezera abigishwa arababwira ngo nzaboherereza umwuka wera, ariko irabarahirira babwira ngo uwo mwuka azohereza ngo ntibishoboka kuko ab'isi bazawuhabwa. Tugira ibintu by'agaciro. Haleluya. Haleluya. Tugira ibintu abandi batagira. Abantu bakijijwe, abantu bahamagawe, abantu Imana yihamagariye bakamenya Imana, Imana ikabamenya, ni abantu bakomeye. Imana irabafite, Imana irabakomeje. Yesu abwira abantu ngo nzaboherereza umufasha, ariko yama babwira ngo ntibishoboka kuko ab'isi bazawuhabwa. Turizwe n'imbaraga z'Imana. Abantu bamenye Imana, dufitwe n'Imana, tuza turarana n'Imana, tukiriranwa nayo, tukagendana nayo, isi tuba hafi, natwe tukaba hafi yayo. Bene data, ijambo ry'Imana icyo rihaye ritwingingira ni ukwemerwa n'Imana. Amen. Haleluya. Kandi abantu bemewe n'Imana ni abantu b'agaciro imbere y'amaso y'Imana. Ijambo ry'Imana riza ritubwira mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya 3, ijambo riza rivuga ngo se Abayuda n'iki barusha abandi. Haza igisubizo kivuga ngo barabarusha mu buryo bwose. Ngo ijambo rya mbere ngo ni uko babikijwe izavuzwe n'Imana. Haleluya. Abantu bemerwa n'Imana ni abantu Imana yahaye ibintu zayo. Haleluya.
haleluya imana ishimwe amen haleluya bakazambariraho imyambaro bakabicururizaho bagakora imirimo ariko ibintu by'imana bibarimo haleluya haleluya kwemerwa n'imana abantu bazaja mu ijuru bakagororerwa n'abantu bemerwa n'imana imana ikakwemera ku kantu ako ariko kose haleluya kwemerwa n'imana abantu bazabemerwa n'imana nibo bazahembwa bageze mu ijuru kuko bazabakora iby'imana ishaka haleluya ijambo ry'imana usoma igitabo cy'itangiriro kuri 4 no kuri 6 igitabo cy'itangiriro igihe cya Kayini na Abeli imana yemeye haleluya ituro rya Kayini Abeli imana ibwira Kayini ngo se Kayini we haleluya ese wowe nukora ibyiza imana ntizazemera kandi bavukanaga bombi Abeli akora ibyo imana ishaka imana iramwemera kandi yemera n'ituro ryiwe ariko imana Kayini n'ituro ryiwe ariko Kayini arababara ariko imana irongera iramubwira ngo Kayini we ese wewe ku mwanya ukihari nukora ibyiza haleluya imana ntizakwemera dushakisha uburyo bwo kwemerwa n'imana kwemerwa n'imana ni ibintu bizima haleluya abantu bazaja mu ijuru bakagororerwa bene data ni abantu bemerewe n'imana mu isi ku mirimo bakora amen n'imvugo zabo uko bitwara n'uko baturanye n'abandi n'uko bubatse amakanisa uko bameze kose niba imana izibashima ni abantu bemewe n'imana abantu bazaja mu ijuru ry'imana ni abantu bemerewe n'imana bakiri mu isi haleluya ijambo ry'imana mu itangiriro kuri 7 uhereye imana ngo yarareze mu isi iraza yegera Nowa haleluya imana ishimwe haleluya imana ibwira Nowa yari kumwe n'abagore n'abagabo yari isi yari ituwe n'abantu ariko iramubwira ngo Nowa we haleluya imana ishimwe ni wowe nabonye wenyine abandi bantu bose ntawe nabonye ariko ni wowe nabonye wenyine injira imana iramuhungisha Nowa arishira ijambo ry'imana bene data ryatubwiye ngo haleluya amen imana ibwira Satani ngo se amani wabonye umukiranutsi wanjye imana ishimwe haleluya umukiranutsi wanjye Yobu azakora ibyo ashaka asa nubaha umukiranutsi wanjye wamubonye Satani yamayemera ngo namubonye amen amen inamayemera ngo namubonye yaramuzi yari yaramubonye usomye kuri 6 ndatekereza niba ari kuri 4 mu gitabo cyayo haleluya amen haleluya amen kuri 6 no kuri 4 iyo bamaze guhura n'ibigerageza amaze guhura n'intambara amaze guhura n'abiriya byose yahuye yaravuze ngo imyambi y'isumba zose nubwo ba Elimu na ba Biludadi na ba Zofari n'umugore yari yamuhindutse ariko aravuga ngo bene data haleluya imyambi y'isumba zose yahinguranijwe ubugingo bwanjye kandi nanje yo namaze kunywa ku bumara bw'Imana haleluya imyambi y'isumba zose yarampinguranije nanje namaze kunywa ku bumara bw'Imana kwemerwa n'Imana amen kwemerwa n'Imana aba Imana iyo yakwemeye isi kwemeza n'abaturanyi abagore bakakumenya abagabo bakakumenya itorero rikakumenya abaturanyi bakakumenya bakakujyana bakakugeza kure kwemerwa n'Imana
yobu umugabo wemewe n'Imana agituye mu gihugu cya Usi. Duture mu Buraya, duture muri Afurika, duture za Amerika, hajya hose bari abantu bose batwiyegereje natangaye. Barishe bagera ni Bufira ni Bukavu. Abantu hiyegerejwe abantu benshi, ariko bene data reka mbabwire, ahantu hose dutuye mureke dukora uko Imana ishaka, Imana ihatwemerera. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Imana ihatwemerera. Kandi isi Imana yaduhaye, Imana ishimwe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Abantu bahamagawe bakiri muri Kongo, Imana ikabahamagara bakumva ijwi ry'Imana, abagore n'abagabo. Amen. Ubukristo bwabo babumanukanye ku misozi, kitaruye kuri za Gafinda no kuri za Mundi. Kandi mugeze ku madwani ntibwatinya amadwani. Kandi mugeze mu gisagara ubukristo ntibuzabutinya igisagara. Hallelujah. Abanyantegeke nibo bazabatinya igisagara, ariko ubukristo ntaho tububana kuko ari nta hantu Imana itaba. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Uri mukubwira abantu nimba ari abakobwa, ari abagore, ari abahungu, ari abagabo, ngo se umeze ute? Ngo yaye nicyo gihe tugezemo. Ese wewe ntubona aho turi hameze gute? Imana ntihari. Ego. Imana ntiba mu kizungu. aho twabaga abantu ntibazaga bambara. None tugeza hari ifaranga nishi, niho tucyambara ubusa. Ego. Umuntu akamaja mu isoko, umuntu ibuzi yo kujya gusengana, umuntu akamagura ibuzi yo kurarana akaba ari yajana mu rusengero. Uri kuremerwa n'Imana. Imana niko yakubwiye. Oya kabisa. Umwuka w'Imana wakiriye Imana yaguhamagaye, yarakubwiye ngo kujya wasaga wambara, ngo niho wasaga wambara nabi, ngo mbara gutya ngo niko kwambara neza. Oya. Kwemerwa n'Imana. Kandi abantu bahamagawe n'Imana bagira amasabona. Usomye mu rwandiko rw'Abikorinde, hari aho Pawulo yabwiye abantu ngo ntihakagire igisitaza mushyira imbere y'abantu. Abantu bahamagawe bazabirinda mu buryo bwose. Imana ishimwe. No mu mirire, no mu miryamire, no mu myambarire. Haleluya. No mu mvugo zabo abantu bahamagawe n'Imana. Imana ishimwe. Imana yacu ni Imana y'imbaraga, ni Imana igira ubwenge, ni Imana y'icyubahiro bwabo. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Pawulo niko yandikiye Abaroma ku gice cya mbere no ku murongo w'16, ijambo ry'Imana riratubwira ngo ubutumwa bwiza ntibuzabukoze isoni, kuko ari imbaraga z'Imana zihesha uwizera wese gukira. Amen. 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 Hallelujah. Ubutumwa bwiza, abantu bakiriye Kristo nk'umukiza wabo, ubutumwa bwiza ntibuzabukoze isoni. Yego. Imana ishimwe. Hallelujah. Amen. Kwemerwa n'Imana. Ijambo ry'Imana usomye mu gitabo cya Samweli wa mbere 3:19. Samweli ngo bamujyanye mu rusengero ari umwana mutoya arakura, ariko ijambo ry'Imana rikatubwira ngo Samweli ngo amaze gukura. Haleluya. Ngo ntiyagira ijambo na rimwe rya Samweli ngo rigwa hasi, guhereye Dani ngo kageza ngo Berisheba, ngo bamenye kuko Samweli ngo yarundukiye mu buhanuzi. Haleluya. Kwemerwa n'Imana, umugabo wemewe n'Imana. Ubwo Imana yazaga imuhamagara, yazaga aje kuri Eli ngo se niwe umpamagaye. Eli akamubwira ati si wewe, ati sije uguhamagaye. Aza kumubwira ati nusubira kumva uyitabe n'Imana. Samweli ngo aritaba, avugana n'Imana. Imana iramuyobora, Imana iramutegeka, Imana iramubashisha. Bene data, Imana iza yemerera abantu ayitemerera abandi.
ijambo ry'Imana usomye mu gitabo cya Samweli biratubwira ngo cyagihe Imana ibwiye Samweli ngo naje kwimika mu bana ba Yese ngo aje gutoramo umuzaba umwana. Ubwo Sawuli ngo yari amaze gucumura avuye ku ngoma, Samweli ngo aragenda. Imana ishimwe. Hallelujah. Aragenda ngo amara gushika aramuhamagara ati zana abana, arabazana. Ngo haza umusore ngo Eliyabu, umusore mwiza muremure ngo w'uburanga. Samweli ngo amukubita amaso ati nta wundi n'uriye. Ariko Imana iraza yegera Samweli iramubwira ngo warebye nk'abantu, uriya namugaye. Imana ishimwe. Amen. Amen. Bene data. Haleluya. Amen. Amen. Kwemerwa n'Imana. Abantu batabemerwa n'Imana, abandi Imana itabemerera. Abantu bazabakorera Imana, abandi bananiwe gukorera Imana. Abantu ko barananirwa gukorera Imana kandi bari bafite uburyo bwo gukorera Imana. Umwigisha numvise abikoraho yabivuze uko Imana yamuhaye kubivuga, ni ibitangaza. Abamama bazaga bakorera Imana basaruye agashambagara kamwe k'ibishyimbo kibuze 2 bitatu, ibigari 10 by'ibigori, ariko akaryama yamaze kwishyura ideni akavuga ngo sinorara n'ishishumi. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Ibishyimbo bakamwa bagaharura, ibigori bagaharura. Ugasanga abayobozi bubatse ibitara by'ibigori. Nuko niko byazaga bigenda. Ariko Imana yo mu ijuru, Imana izikora ibitangaza. Abantu ntibageze muri ibi bihugu bakora bakabona amafaranga, ko barubaka amazu, ko baragira gute, ariko ibintu zo gukorera Imana. Bamwe bazaga banasarura, bazaga bahinga bakarunza, abandi bagurisha inka bagahomba, abandi ntazo bagiraga. Ariko abantu basigaye bazishakira ku buhome, winyuza iruhande rw'inzu, inyuma y'inzu, ukamukora ku buhome bw'inzu zikamaziza bwa gambe, ukamutekereza ngo n'imbaraga zawe, ariko gukorera Imana bikakunanira. Bene data, gukorera Imana nta ruhombo rubamo. Yego. Ijambo ry'Imana ryatubwiye mu buhanuzi bwa Ezekiyeli. Haleluya. Imana ihamagara Ezekiyeli iramwereka. Imana iramubwira ngo Ezekiyeli, sifa kwa Mungu. Haleluya. Imana iramubwira ngo igihugu cyose nubwo cyocumura cyagikurayo ibintu zose cyari kiringiye. Ariko aravuga ngo Imana ibwira Ezekiyeli, Imana iravuga ngo aba bagabo batatu ngo nubwo bompagarara imbere, Imana ivuga Nowa, ivuga Daniyeli, ivuga na Yobu. Iramubwira ngo nubwo bompagarara imbere nakiza ubugingo bwabo, ni abagabo nemera. Imana ishimwe. Kwemerwa n'Imana. Imana irabatarura, Imana irabavuga nubwo hari abandi, ariko izana Nowa, izana Daniyeli, izana Yobu. Iramubwira ngo abo bagabo batatu nubwo bompagarara imbere bokiza ubugingo bwabo, ariko abandi bose nkabarimbura. Kwemerwa n'Imana. Bene data, nimushakisha uburyo two kwemerwa n'Imana. Mwababyeyi, mwabapapa, mwabasaza, nimushakisha uburyo twigisha abana bacu ubutumwa bwiza. Abana bacu tubabera icyitegererezo. Tubigishe gukorera Imana, tubigishe kubana n'abandi bantu amahoro, tubigishe gukora ibyo Imana ishaka, tubabera icyitegererezo kuzo dukora zose, kugira ngo ejo n'ejo bundi bazabemwe abantu bemerwa n'Imana. Ariko se nimba wowe utemerwa n'Imana, abana bawe bazemerwa n'Imana gute? Dushakisha uburyo
tugeze mu bihe bigoye, tugeze mu bihe biruhije, abantu ko bararwanira amazina, abantu ko bararwanira icyubahiro, urumva hamwe na hamwe n'induru. Niki cyabaye? Ni mu matorero. Niki cyabaye? Zagenze gute? Ko turashya he? Ko turashya mu ijuru ryande? Tuzoja mu ijuru rya hehe? Tuzoja mu ijuru tuvuye he? Twarakoze ukuntu kungana gute? Ariko Imana yabwiye Satani ngo suvuye, yama yibwira ngo uvuye gutambagira mu isi. Abakirisitu bazava mu isi babone kuja mu ijuru ry'Imana. Kandi ibyo duhaye dukora ni ukubikorera mu isi, tukazabona kuja mu ijuru ry'Imana. Mushakisha uburyo bwo kwemerwa n'Imana. Ijambo ry'Imana riratubwira muri Daniyeli kuri 5 no kuri 13, umugabo wari waremewe n'Imana, igihugu cyose cy'i Babuloni kirabimenya kuko Daniyeli ari umuntu w'Imana. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo umunsi umwe ngo Berishaza ngo akora ibintu usangwa n'Imana, ngo abona ibintu ngo bananirwa kubisobanura, abapfumu n'abakoniko n'ibibi. Ariko ngo haza kuza umuntu aramubwira ati hano mu gihugu cyawe Imana ishimwe ati hari umuntu, ngo baramuzana amugeze ngo imbere aramubwira ngo se ni wewe Daniyeli w'umunyagano. Imana ishimwe. Yamavuga ngo barakuvuze. Kumuka w'Imana w'ubwenge n'ubugenzuzi ngo arizo bintu biza bikuboneka. Bene data, nimushakisha uburyo tw'abana b'Imana. Imana itwemere, yemere ibyo dukora, Imana yemere imvugo tuvuga, Imana itwemere yemere n'imirimo dukora. Abantu bemerwa n'Imana nibo bazaja mu ijuru ry'Imana. Imana yo mu ijuru ibagirire neza. Mushakisha uburyo, mw'ababyeyi mwe, mw'abapapa mwe, muhaguruke dusenge twinginge Imana, dukore ibyo Imana ishaka kugira ngo Imana itwemere. Abazaja guhembwa ni abantu bemerewe mu isi. Amen. Haleluya. Imana ishimwe. Ubundi kandi kugira ngo turangize, ese tuzaguma tuvuge ba Yobu, ba Petero, ba Inoki, ba Eliya, twebwe twaye kwisiga? Ese imirimo y'abariya niyo izotujana? Iyo muretse natwe bakatuvuga, ureke nawe bakuvuge neza. Bariya abantu batubereye icyitegererezo, ariko aho bigeze natwe nimureke abantu baze batuvuga neza. Ntuzogenda ngubwo Yobu yagiye, ntuzogenda ngubwo Aburahamu yagiye. Nukora nk'ibyo Aburahamu yakoze, nawe bazakuvuga ukiri mu isi. Nukora nka Enoki uko yakoze, nukora nka Eliya nawe uko yakoze ukiri mu isi, nawe bazakuvuga. Ariko twakomeza kuvuga amagambo y'abatambutse bakera, ariko tudahaye tuyigeraho natwe ngo tube kuko bari bameze, ntacyo zatumarira. Habe nubwo woja kwiga ukaza utubwira uko ibintu zose zagenze kuri naka, ukavuga umuntu ukaza umurambika ukatora uwundi ukamurangiza, ariko wewe nta mbuto duhaye tugusoromaho, ntacyo zakumarira. Ariko nimureke dukore uko Imana ishaka, turirimbe uko Imana ishaka, tuvuge ubutumwa uko Imana ishaka, dusenge uko Imana ishaka, duturane n'abandi uko Imana ishaka. Natwe nitumera bene uko kuntu tuzemerwa n'Imana. Haleluya. Tuzemerwa n'Imana. Imana ishimwe. Haleluya. Abasore bacu mushakisha uburyo mube nka ba Daniyeli.
abakobwa bacu mushakisha uburyo mwubaka ba Esiteri n'abaruzi ubwo buryo mubushakisha tuzemerwe n'Imana tukiri mu isi naho kuja mu ijuru ho tuzagenda tugiye kugororerwa. Imana ibafashe, Imana ibagirire neza, Imana ibubake, Imana idukomeze twese dukora ibyo Imana ishaka, tugenze uko Imana ishaka, tuze turirimba uko Imana ishaka. Imana itwemere, izatwemeza n'abandi. Igihe nicyagera tuzaja kugororerwa, nitwagera mu ijuru Imana izatugororera bikurikiranye n'ibyo twakoze. Imana ibafashe kandi Imana ibahereze umugisha. Amen. Amen.